rukuk yang paling sempurna atau sempurnanya rukuk itu dibagi menjadi 4. Yang pertama, في هذا المجلس مجلس وبنات شيء لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم به في الدارين آمين آمين يا رب العالمين. أما بعد فحضرة المحترمين para sedaya ingkang tansah tanda muliaken, monggo untuk malam ini kita teruskan kajian berikutnya tentang rukunnya sholat. Kemarin saya sampaikan, alhamdulillah sudah sampai nomor 4 untuk malam ini, sampai nomor 5 nggih. Rukun sholat terdiri dari jumlahnya ada arkan sholati sab'ata asyara. Rukun itu adalah sesuatu yang harus kita kerjakan di waktu kita menjalankan pekerjaan itu. Berarti senopo, nek sholat berarti rukun ingkang cacai yang jumlahnya ada 17 harus dilakukan ketika kita melakukan sholat. Kemarin kita alhamdulillah sudah sampai nomor 4. Untuk malam ini kita lanjutkan yang nomor 5. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu utawi kaping 5 iku ar-ruku'u ruku. Yang nomor 5, sholat harus ada rukunya. Tapi kadang juga ada ruku sing nyun sewu. Kadang sok ditinggal mergo supe. Enten mboten? Ya pasti ada. Wong namine tiyang supe kok gitu. Nah, rukuk sendiri di sini ada wonten rukuk yang paling afdol atau yang paling sempurna akmal. Di sini disebutkan bahwasanya wa akmaluhu arba'ata asyar. Rukuk itu terdiri dari 4 macam. Rukuk yang paling sempurna atau sempurnanya rukuk itu dibagi menjadi 4. Yang pertama, al-awwalu taswiyatu dhuhrihi wa 'unuqihi wa ra'sihi bihaitsu taswir kalau hain wahidin min nuhasin. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Yang pertama, rukuk yang paling sempurna yang pertama adalah taswiyatu dhuhrihi. Apa itu? Gegere diratake.
diratakan. Cara wong Jawa limastani gegere ingkang jejeg. Mboten merkungkung. Itu yang pertama. Wa unuqihi wa rasihi, bukan hanya mboten namung gegere tok, gulune ya melu dijejegaken. Bahkan wa rasihi, kepalanya pun juga dijejegaken. Berartos gegere gulune kepalane rata. Di sini disebutkan bahwasanya semisal diparingi papan, contoh niki semisal kiambak ruku, gitu. Niki seakan-akan gegere lajeng gulune kepalane niku lurus. Semisal dipun paringi papan, cara wong ngablak limastani blabak. Dengerikan papan ya. Papan dikasih papan itu lurus. Mboten kok nyun sewu sirahe mentungul utawa malah gegere sing mentungul. Ini yang pertama. Yang pertama pokok gegere lehernya dan kepalanya rata. Nah, caranya pripun saged rata? Ditempeli atau di atasnya dikasih namanya papan. Contoh niku. Nek pun tuwek-tuwek niku merkungkung mboten? Pun baru sepuh kok gitu. Nah, niki untuk yang pertama. Yang kedua, asani nasbu rukbatain. Yang kedua yaitu nasbu rukbatain. Dengkule jejeg. Napa? Dengkule jejeg. Dua lutut ini jejeg. Kadang wonten mboten sing sujud ruko tapi nyun sewu nekuk. Dengkule nekuk wonten mboten? Wonten. Ada. Padahal di sini yang paling pertama yang paling utama adalah geger leher sama kepala rata. Yang kedua dengkule jejeg. Nasbu rukbatai. Mboten kok nyun sewu contoh. Kadang kan wonten seperti jejegeli. Ning niki mboten jejeg enten. Tapi malah enten mboten. Ditambah meneh enten niki gegere merkungkung. Nah, niki. Sing nomor 3, ats-tsalitsu qabdahuma bikaffai. Nah, si nomor 3 kan karena terbagi menjadi 4, ada kelas-kelasnya tersendiri. Gitu. Tapi yang paling afdol yang nomor pertama. Yang nomor ketiga qabdahuma bikaffai. Napa niku astane saged gegemi dengkule. Nah, berarti nek gegem, yang penting gegem kadang ya nyun sewu. Mestine tidak harus jejeg. Gila mboten? Mestine mboten jejeg, tidak harus. Sing penting astane ini kedua telapak tangan bisa gegem dengkule. Dan yang nomor 4, ar-rabi'u pundi wae. Asal-itu mertika sampun nggih. Nomor 4. Pundi to nomor 4 iki. Ar-rabi'u tafriqu asabi'ihi lil qiblati tafriqan wasadon. Yang nomor 4, jari-jarinya seorang musolli niku dibenggangke, tapi lembenggang jangan keterlaluan. Tafriqan wasaton, apa itu? Sing mejono. Bahasane kiambak boten terlalu mingkup, tidak terlalu benggang. Paham nggih? Tapi makanya di sini disebutkan pokok rukuk yang paling utama itu tidak ada yang di sini disebutkan tangannya memegang boten nyepengi garsi. Wonten boten tiyang sujud yang nyepengi garsi?
Ada, wong teman saya tuh ada seperti itu. Karena bocahnya saking dhuwure. Terus teman saya itu tinggi banget. Nanti ketika sholat, niku nyuwun sewu, mboten kok nyepengi dengkule, sing dicepeng malah garese karena saking tingginya tangannya juga panjang. Nah, menawi nyepengi dengkule bocahnya ngeten iki to, so. Lajeng sing dicepengi garese. Nah, beratos nyuwun sewu, termasuk yang paling utama tidak? Yang paling sempurna tidak kalau pegang garese? Nah, makanya di sini disebutkan wa akmaluhu arba'atu asya. Wa akmaluhu arba'atu asya. Sempurna-sempurnanya ruku itu ada 4. Yang pertama tadi gegere, gulune, bahkan kepalanya rata. Yang nomor 2 asani nasburu kebatai. Napa niku dengkul lutut dua-duane harus dalam keadaan jejeg. Berarti boten bengkong nganan ngiri atau maju atau mundur. Nek mundur ya boten nggih. Nek mundur berarti tugel niki. Yang nomor 3 asalisu qabdahuma bikaffai. Napa niku dengkul kaliye atau kedua lututnya digenggam dengan kedua tangan. Tadi kedua telapak tangan. Yang nomor 4 ar-rabi'u tafriqu asabi'il qiblah tafriqan wasaton. Ingkang baken yang nomor 4 paling utama tapi nyuwun sewu tingkatannya paling rendah sendiri. Apa itu? Nyuwun sewu. Sing penting teng mriki dengkule dicepeng dalam keadaan tidak terlalu renggang. Tafriqan wasaton. Tengah. Mejono. Bahasanya cah pondok napa? Mejono. Berarti tidak terlalu lebar dan juga terlalu tidak terlalu renggang, tidak terlalu minggu. Berarti sepundi tengah-tengah saja. Paham nggih? Nggih. Yang nomor 6 as-sadisu utawi kaping 6 iku antuma ninatu tumaknina. Ngertos tumaknina mboten? Nggih. Iku antuma ninatu anteng. Ini kiambak ngertos itu makninah ki apa to? Bahasane kiambak diam sejenak. Tumaknina fihi ing dalem ruku. Yang nomor 6 ketika kita ruku nyuwun sewu mboten kok leswat kados ambruk gedang. Tapi ketika nyuwun sewu begitu kiambak Allahu Akbar, contoh yang ruku Allahu Akbar. Nah, ketika kiambak nyuwun sewu gegere pun ambruk ngoten niki, mboten kok Allahu Akbar sampai awal, ndak. Harus diam sejenak. Diperkirakan bi qadri subhanallah. Terus membaca subhana rabbiyal azimi ini sunat. Wajibnya rukuk niku wajib, terus anteng diam sejenak bi qadri subhanallah. Diperkirakan ketika kita baca subhanallah itu selesai. Mboten kok nyuwun sewu Allahu Akbar sampai awal, ndak. Kados nyuwun sewu salat caci kan seperti itu nggih. Makanya diharuskan timaknina anteng di dalam ruku. As-sabi'u utawi kaping 7 iku al-i'tidalu i'tidal. Ba'da ruku, di dalam ruku ada yang namanya tumaknina. Setelah tumaknina atau setelah ruku kita berdiri. Nah, berdiri setelah ruku itu dinamakan i'tidal. Paham nggih? Berdiri setelah ruku itu dinamakan i'tidal. As-saminu tami kaping 8 iku atumaknina tumaknina fihi ing dalem i'tidal. Niki sing kathah. Bahkan saya sering melihat i'tidalnya orang sholat. Yang saya sering lihat nyuwun sewu begitu baru rukuke kadang tumaknina, tapi ketika edat Allah sami Allah tidak sampai jejeg langsung sujud. Monggo. Alhamdulillah. Monggo Mas Bogen.
Artise iki niku trasane bedamel niku bablasan. Bagus tenan. Alhamdulillah. Ayo Mas, moga-moga Mas. Ayo langsung masuk. Oh, sing wudu Mas. Sergep tenan iki wis izin mriki. Saya baru wudu bablas mriki. As-saminu utawi kaping 8 iku at-tumaninatu tumaninah fihi ing dalem i'tidal. Yang nomor 8 sama dengan yang nomor tadi nomor 6. Apa itu? Yang nomor 6 ketika sujud harus tumaninah. Di dalam sujud harus ada namanya diam sejenak. Ketika ruku ada seperti itu kok sujud toh. Ketika ruku ada yang namanya tumaninah. Di dalam i'tidal pun kita harus tumaninah. Mboten kok nyen sewu begitu pun ngeten samyalndah langsung sujud ndak boleh. Beratos harus diam sejenak. Walaupun toh teng niku cara tiyang lima subhanallahil azim kok cepet banget ning kok iso rampung semisal walaupun tidak mengucapkan gitu karena baca subhanallahil azim itu sunnah. Bahkan samiyallahu wal hamidah makmum jawab rabbana walakal hamd gitu. Nah terus niku teng niku nyun sewu begitu samiyallahu wal hamidah ayo mriki jangan ayo jangan men ketok rik. Alhamdulillah disuting, alhamdulillah. Wah, ganteng tenan deh. Sing ganteng seragam. Alhamdulillah. Sing ganteng seragamnya nama mana tadi? Yang nomor 8 ketika kita i'tidal harus ada yang namanya tumaninah. Tumaninah apa toh? Diam sejenak. Cara basane iki Mbak anteng le salat boten kok nyun sewu kados ambruke gedang. Sebagai salat kedah enten apa? Tumaninah. Jadi tumaninah anteng yo ora kok nyun sewu nenggoni WA saka calone utawa ceweke. Wah tak tumaninah sik ngenteni WA saka ceweke wong urung WA. Niku numpak ngene. Nah, iki. At-tasyawu tami kambing songone iku as-sujudu sujud. Oleh sujud mau marrataini kelawan rong ambalan. Iki yang nomor 9. Rukunya sholat yang nomor 9 adalah sujud 2 kali. Beratos setiap satu rakaat harus sujudnya 2 kali. Semisal enten piyantun kok sholate setiap rakaat kok li sujud namung sepindah terus pundi? Nah, iki cah ganteng bilang seperti itu. Kayak teko padahal ngemune pinter banget ya jebule. Nggih, sujudnya harus 2 kali. Nah, le sujud ya kedah memenuhi syarat, mboten kok nyun sewu. Mboten kok angger tok, angger sujud mboten. Di sini disebutkan ai fi kulli rak'atin wa yusannu ay yaqula fi subhana rabbil a'la wa bihamdi. Nah, nyun sewu tiyang sujude piyantun kakung kalih sujude piyantun putri itu beda. Menawi piyantun kakung, katakanlah kita aslinya memang disunatkan bengkak. Kenapa? Disunatkan gini ketinggal. Namun nyun sewu kiambak salate di rumah sendirian atau di masjid. Menawi teng masjid kok salate ngeten niki kinten-kinten sebelah jengkel mboten? Ya, monggo. Niki kadang tiyang kebablasan nggih napa mboten? Nah, niku lho. Kita ndak usah mikir sing kono-kono, sak dhewe salat itu harus memakai tata krama, harus beradab. Dumeh sunai niki kedah ketinggal cangklakane gitu.
keleke memang harus kelihatan. Dalam arti kelihatan ini bukan kok pakaiannya dibuka itu enggak. Maksudnya ini tidak mingkep. Paham ya? Nah, tapi Allah sing kebablasan, sujud itu kedah. Sujud itu harus begini. Yo nek ngene iki nek dhewean, cara dadi imam pantes wong piyambakan gitu. Nah, tapi nek nang masjid kebuak kanan kiri ya makmum kanan kiri kebuak kok ngeten iki. Ngebak-baki kon mboten. Mulai sujud pun ngeten iki. Meleh-meleh nyuwun sewu ketika berdiri mekangkang. Ngono, mekangkang. Waduh, enten mboten seperti ini. Makanya sholat itu ibadah nggih harus melalui tata krama atau harus beradab, boten sakarepe ya mbak kadang dalam geheran surat wah ngene. Nek boten ngoten iki nyun sewu. Ngeten iki sebelah dalam wong jengkelan. Wah, badhe salat malah diplinteng ya. Niki lho. Nah, makanya harus melalui tata krama mboten sakarepe piyambak. Nah, boleh sholatnya pun ini jempolnya ketika kita sujud itu sunahnya anjurannya jempolnya lurus kalian kuping. Mboten kok nyusewu Mas Bokir. Sholatnya mboten kok nyusewu pas ki Mas. Mboten kok nyusewu. Sujud enten mboten yang ngeten iki. Enten. Mas Bokir yang ngene iki. Mboten. Enggak seperti ini. Ya, sujudnya seperti ini. Nah. Paham ya? Harus seperti ini. Mboten kok ngeten iki. Nah, cilik Mas Bokir kan ngene iki. Ngene iki. Gitu Mas Bokir? Nah, niki lah. Makanya menawi kakung ngaten iki. Gitu. Mboten kok nyusewu. Jamane cilik Mas Ayu sak kadang ngene iki. Terus kok ngrogok ngene iki Mas Adi ngene iki. Itu ketika piantun kakung. Menawi putu dos pundi? Putu ngaten. Yang gua susu. Kenapa kok disonggo? Apa sih ngono kapal. Kenapa kok disonggok? Ya memang seperti itu. Nah, ini bahasane Mas Bokir kajenge mboten gendho. Iki lho. Monggo. Alhamdulillah, ini kakek ngaji telat-telat gitu. Iki kok iki. Alhamdulillah. Mangke. Nggih. Nggih, paham nggih? Ketika sujudnya piantun kakung, sujudnya seorang lelaki berbeda dengan sujudnya perempuan. Ketika seorang lelaki tadi saya sudah contohkan, niki mboten semeleh tapi diangkat. Praktekke Mas Win ngertos, praktekke menawa ganteng men kesoting. Aku nopo. Kakung. Wis. Nah, Iya, pas. Ah, nggih. Trans. Iku menawi kakung menawi putri. Wah. Tetep. Nggih. Pas. Paham nggih? Sujudnya piantun kakung kali putri sangat-sangat berbeda. Ngoten nggih. Itu pun nyun sewu arba'atu a'dha'us sujudi sab'atun. Apa? A'dha'us sujudi sab'atun. Anggota sujud itu ada 7. Ketika entah itu seorang laki, entah itu perempuan, ketika sujud 7 anggota ini harus menempel bahkan ditekan di tempat sholat. Apa saja 7 itu? 1 pertama nopo? Batu. Kedah ditempel. Menawi batu ditempel lajeng sewu. Batu petise dibikak nopo didonke? Buka. Beratos dibuka seperti ini. Nek sholat ngeten iki pripun? Nempel ndak jidatnya? Nempel di kupluk. Nempel kupluke. Beratos kedah dibikak. Itu satu. Yang kedua, Telapak tangan. telapak
tangan. Kedua telapak tangan kedah nempel. Beratas 2, 3, 4, 5. Lutut. Yang paling sering terjadi leno. Atau kadang malah boten pirsa. Utawa malah nyun sewu naudzubillah min dzalik dianggap sepele. Apa itu? Kedua jempol kaki. Wonten boten sing sok kadang salate boten nekuk. Salate nekuk ning boten ditempelke. Contoh. Nah, sujud seperti ini, kita bathuke kedua telapak tangan, kedua dengkul, jempol ke kaliye, jempole kedah ditekan di tempat sholat. Harus kita tekan. Boten kok semua jari-jarinya tidak, tapi kedua jempol. Nah, yang sering lalai sing pundi? Jempol dan batu. Nggih mboten? Menyang saya sing rambutnya panjang terus pundi disilane. Utawa syukur-syukur di angge minyak klimis king kan ya ora macam itu. Nggih mboten? Boten ngene tok. Ngoten nggih, paham nggih? Nggih. Iki lho nek masalah sujud wong kula mawon sering matur teng jamaah kula piyambak. Sering sangat ugeripun badhe Allahu Akbar kula mesti ningali khususnya di ibu. Kenapa? Karena sering terjadi jidatnya ketutupan. Padahal ketika ketutupan beratus sujudnya mboten sah. Ketika sujudnya mboten sah, secara otomatis sholatnya sah tidak? Tidak. Kenapa kok tidak? Karena sujud itu ada aturannya, sholat pun juga mempunyai aturan. Sujud 7 anggota harus kita tekan ke tempat sholat. Padahal di situ disebutkan rukun sholat ada yang namanya sujud. Menawi sujud mboten sah, secara otomatis sholatnya pun juga tidak sah. Untuk keabsahan sholat, sebagai seorang musolli, sebagai orang yang sholat sendiri, itu harus tahu, iki sholatku sah apa ora, iki sholatku batal atau enggak. Itu sebagai orang sholat harus tahu. Berbeda dengan ditompolan orane, itu bukan urusan kita. Ya enggak? Masalah itu kita dapat pahala, masalah itu nyusaha diterima oleh Allah atau tidak, itu bukan urusan kita, itu urusannya Allah. Tapi untuk masalah sholatku iki sah atau enggak, aku sholat ngene iki nek ngentut iki sah apa ora le sholat, berarti kewajiban sinten? Kewajiban kita, bukan kewajiban orang lain. Setiap individu harus tahu tentang masalah sholat. Karena nyun sewu menungso bisa dikatakan ibadahnya bagus dilihat dari orang itu sholat. Paham ya? Karena as-sholatu imaduddin. Sholat itu adalah tiangnya agama. Bahkan di Quran dipun ngendikaken, di hadis ngendikaken, barang siapa yang menjalankan sholat berarti dia termasuk orang sing ngedegake agama. Tapi nyesak langsung wa man tarakaha, barang siapa yang meninggalkan sholat berarti dia termasuk orang yang merobohkan agama. Nah kok seperti itu? Makanya di tengah celotorke as-sholatu imaduddin. Sholat itu adalah cagaknya, sholat itu adalah tiangnya agama. Seperti halnya rumah. Rumah itu ketika tidak ada tiangi, cara wong Jawa Mas tani omah nek ora ana sokone ambruk mboten. Ambruk. Saniki omah mboten ana sokone, Pak. Omah concoran saniki pun tembok kabeh. Leres. Seperti itu leres. Tapi ketika rumah yang udah tembok pojok-pojokan, mboten enten core, kinten-kinten rumah itu lama-lama akan roboh tidak? Tidak usah nunggu lama. 1 bulan mesti rubuh. Kenapa kok seperti itu? Jadi apalagi sekarang rumah kan 3 meter. Setiap pojokan mboten enten core. Diparingi blandar, diparingi ujud-ujud mboten. Nah, ujud-ujude nek ujude sing wis do bojo lumayan. Nek ora do bojo
Nah, beri aja. Kita Mas Adi. Nah, gitu. Saking nggih. Al-ashiru utawi kaping 10 iku atumakninatu tumaknina fihi ing dalem sujud. Pun sami nggih, ruku'e kedah enten tumaknina, iktidal harus ada tumaknina, yang 10 sujud pun harus ada yang namanya tumaknina. Anteng diam sejenak bi qadri subhanallah. Al-hadiyah tami kaping 11 iku al-julusu lungguh baina sajdataini ing dalem antarane sujud loro, duduk di antara sujud dua, duduk di antara dua sujudan. Nah iki utawa sing biasa dhewe 5 napa Mas Ayi? Duduk di antara dua sujud 5 napa? Rabbil firli warhamni wajburni, terus wah apal ya. Alhamdulillah apal nggih niku. Nah di situ udah jelas ketika kita duduk di antara dua sujud subhanallah doa Rabbil firli warhamni wajburni. Doa pertama donga ya Allah semoga kita diampuni. Warhamni kiambak donga mugi-mugi kiambak pikantuk welas asih. Wajburni napa niku semoga Allah itu ngasih kita tambelan napa? Cara bahasane kiambak nek pit motor bolongi ditempel. Gitu. Wajburni terus warfani. Semoga Allah ngasih keluhuran kiambak. Derajat kiambak mugi-mugi diinggahke. Warfa'ni terus warzuqni. Nah, sing biasa manusa sing paling disenengi napa niku? Masalah rezeki. Nah, rezeki itu bukan masalah uang, Trok. Gimana? Bojo yo rezeki. Bojone cerewet, bojone galak, ya itu termasuk rezeki. Jadi rezeki bukan cuma masuk uang. Sakniki nyoseh duit ora mesti dadi rezekine ki Mbak. Contoh, yang namanya rezeki itu bukan masalah uang saja. Kadang kita punya uang banyak, belum tentu itu jadi rezeki kita, Mas. Gini betul. Ada contoh, nyoseh kita habis gajian, gitu. Bakdo gajian delalah atone ditampik ya Mbak diparingi dompet. Di dompet itu kadang rezeki kita tidak. Kadang tidak. Contoh, delalah tadi rezekine copet. Gini betul? Diparingi telemantun. Kadang kata rezekine sinten? Takut maling, gitu, perampok. Ora bejo malah tadi rezekine rengit, rayap, gini betul? Onten meneh, wis duwite nang adewe, malah nyesek dadi rezekine wong liya. Contoh, duwe cewek, ceweke gonong Natasha, gonong Larissa. Kudune digawa dhewe. Gene mboten. Tapi nyesek begitu atone pun ge bayar make up wis facialan cara bahasane Mas Bokir gitu. Facialan dan lain sebagainya wis entek kathah tiba malah ora sido. Berarti mboten rezekine kiamsa. Gene mboten. Rezekinya orang lain. Yo diikhlas kok hidup amal. Hidup-hidup titik. Gene mboten? Nabung. Nah, niki lho. Itulah masalah rezeki. Jadi rezeki itu bukan masalah harta saja, tapi kita masalah kesehatan, masalah yang enggak sehat, putra wayahe sehat, tambah putrane tambah wayahe, gitu. Niku termasuk rezeki. Justru rezeki yang paling tinggi, yang paling nikmat itu adalah masalah kesehatan. Gini betul? Gimana kan nih? Ayolah belajar untuk bersyukur. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Kiambak mboten badhe saged masalah ngetan peparingi Allah ingkang arupi nikmat. Ngeten nggih, la in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wah, subhanallah. Nek kiambak niku syukur banget kali peparingi Allah mesti ditambah.
Syukure aku syukur walaupun toh nyen sewu aku wis modal oke kok ora dadi karo aku ya aku wis syukur. Berarti Allah kuwi wis netake luwih apik aku iki pisah karo kae. Syukur. Alhamdulillah. Kenapa? Kita nggak tahu apa yang menjadi takdir dan qadar Gusti Allah. Qadar dan qadar Allah kita nggak tahu. Ngoten nggih. Sing penting nopo? Sing penting semangat. Bahasa Mas Bukir, sing penting happy. Ya ngoten nggih. Nah, terus nggih. Asani asyara utawi kaping 12 iku atumaknina tutumaknina. Tumaknina fi ing dalem julus. Ini yang nomor 12. Ketika kita duduk di antara dua sujudan itu harus ada tumakninah. Walaupun toh hanya biqadri subhanallah. As-salisu asyara utawi kaping 13 iku at-tasyahhudu tasyahhud sifat tasyahhud al-akhir kang akhir. Yang nomor 13 yaitu tasyahhud akhir. Sing nomor 13 yaitu tasyahud akhir. Jadi yang rakaat kedua itu ada tasyahud itu tidak wajib. Paham nggih? Sing wajib sing pundi? Sing terakhir tasyahud akhir. Berarti nek rakaate gur kalih tok ya kudu ana. Wong rakaate gur kalih kok nggih mboten? Seperti halnya salat subuh dan salat Jumat. Paham nggih? Ini masalah sholat itu udah terbiasa kita lakukan. Kita hanya menambah saja yang sering kita lupakan. Napa niku yang sering kita lupakan itu masalah tumaninah. Malah sholatnya sholat doya-doya kali pekerjaan. Karena saya ubah berrolasan, kiambak kebablasan lelaya-laya yang seharusnya jam 1 sudah masuk delalah. Waduh, jam 1 kok malah aku rung mlebu kantor meneh padahal kudu cak jempol, boleh sholat cepet-cepet wae. Nah, le sholat ambruk gedang. Nah niki sing iman-iman. Paham nggih? Ar-rabi'u asyara utawi kaping 14 iku al-qu'udu lungguh fi ing dalem tasyahud. Yang nomor 14 adalah duduk ketika kita membaca tasyahud. Al-khamisu asyara utawi kaping 15 iku as-sholatu maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maca sholawat fi ing dalem tasyahud. Ketika kita tasahud, di sini disebutkan al-khamis wa asyara as-sholatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi. Ketika kita tasyahud harus membaca yang namanya sholawat. Berarti menawi kiambak at-tahiyat duduk masuk dal ba'da. Saya urut terakhir niku kiambak harus membaca yang namanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. As-sadisu asyara utawi kaping 16 iku assalamu ulu salam. As-sabiu asyara utawi kaping 17 iku at-tertibu tertib. Yang nomor 16 yaitu ulu salam. Ulu salami kiambak ulu salami orang sholat maktubah berbeda dengan ulu salamnya sholat jenazah. Menawi sholat jenazah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menawi sholat maktubah assalamualaikum warahmatullahi. Itu ponyon sewu wingi tak aturke nika ketika kita salam pun gitu, wajahnya lurus dengan pundak. Assalamualaikum warahmatullahi. Kenapa kok gitu? Karena kita masih punya kewajiban. Sinoso salam itu termasuk akhir daripada sholat.
ba'da salamnya kan tasih kewajiban. Paham nggih? Makanya nun sewu ketika kiambak salam tidak diperbolehkan dodone mengonganan mengo cara Mas Bokir delalah li kecoting tranjateng. Assalamualaikum warahmatullahi. Bingung itu nang bulan koncone. Halo Mas Ai, piye kabare? Nah, itu tidak boleh. Mas Ai jawab, wah pereh hatiku. Ayo jawono. Yang terakhir kedah tertib. Apa itu tertib? Harus urut. Yang nomor 1 harus nomor 1 dan lain sebagainya. Kedah urut. Tidak diperbolehkan yang saya enten tiang sholat Allahu Akbar begitu takbiratul ihram terus jagong, ndak boleh. Tolong malah li salam ngarep dhewe sing terakhir takbiratul ihram, ndak boleh seperti itu. Paham? Ada pertanyaan? Pak Aziz, oke, untuk terkait apa namanya tumanina. Itu nek semisal kita kemarin kan pernah melihat video viral sholat cepat. Nah, kalau padahal yang mungkin di ulama ya waktu itu kan, kalau babakan tumanina hal tersebut apakah itu sudah tumanina atau para penonton video itu sing ilmunya dari nyadar? Jawabannya mantap ini. Kita tidak usah terpengaruh dengan yang namanya konten-konten atau video yang viral. Kita yang pasti beliau mungkin mempunyai argumen tersendiri. Tapi yang pasti kita derek apa yang disampaikan oleh para ulama. Apalagi di sini disebutkan yang namanya sholat dari kitab Safinah sampai Wahab. Bapak, kita fikih. Yang namanya sholat dari kitab fikih yang paling kecil sampai kitab fikih yang paling besar itu harus ada yang namanya tumanina. Nah, kita ndak usah galih sebenarnya. Yang penting kita bahas kita sendiri aja. Kita khawatir nanti. Khawatirnya apa? Kita nyusaha bahas yang mereka. Wah, tiba-tiba dia punya argumen tersendiri. Karena setiap seseorang berani menjalankan seperti itu, dia pasti mempunyai argumen. Apalagi beliau nyusewu seorang ulama. Paham ya? Kita nyusewu, tidak usah ikut-ikutan seperti itu. Nah, justru pun waktu itu ulama ageng, santri ini kata, kalau jadi nggak pengen ngoten niku cepet rampung. Nggih monggo, tapi yo nyusewu. Nek traweh semonten niku apa gegere mboten sakit. Jerumuk. Nah, makanya nyusewu. Kita ndak usah terpengaruh dengan seperti itu. Yang pasti aku le ngaji ngene iki kok. Aku le ngaji kuwi, ngaji nang kitab Safinah, pokoke nek salat kuwi harus ada yang namanya tumanina. Tapi nek kok nang kono ana Allah Akbar. Dolim. Allah Akbar. Ada ndak tumaninanya? Enggak. Nah, oke. Yang pasti aku ngaji kitab Safinah nek salat kudu enek tumanina. Ngoten nggih, Pak Aziz nggih. Kita ndak usah gali sing mriko-mriko, beliau tuh punya argumen tersendiri. Nek jenengan kok pengin nyusun salat tarawih cepet, wah nek omahku suwen mriki. Saya sholatnya tarawih juga cepat. Bahkan piantun sudah topo. Setiap Ramadan nggih kathah nek tarawih teng mriki Mas darane napa. Piantun Armadan nggih kidul nggih kathah teng mriki. Mongole sing do mastani niku wah Kia anu Magelang Utara ini sing paling cepet tarawihnya di At-Taqwa. Tapi cepatnya saya itu hanya di bacaan. Kalau masalah gerakan, saya yang ngomong kali sing mbah-mbah. Gini betul. Kalau bacanya saya cepet ke, tapi cepetnya saya harus memakai makhrajnya pas, tajwidnya juga pas. Karena dari Mas Quran kedah warattil Qur'an tartila. Harus secara tartil. Dan nggih, kalau nek tarawih memang cepet teng mriki. Kenapa kok saya cepet? Saya ngajari cara ngomong, ngajari bapak-bapak, mbak-mbak yang nyun sewu ingkang nembe belajar
sholat. Niat saya satu sing maune nek tarawih iku suwen kesel tak cepetke, tapi yang tak cepetke hanya sekedar baca hanya biar orang-orang itu ngrumangsa le sholatku tidak merasakan kabutan. Wah, kapan tak nyobi ngincar saged nyobi tahun depan nek saya paling nikmat cepet. Jadi cepet di sini saya tarawih. Karena apa? Setiap kulonnya sewu kula pun rampung, kula pun milih tadarus nika. Nah, nggih Mas Yuki dereng rampung. Witir pun dereng. Cepet boten. Tapi cepete warga tidak merasakan terlalu cepat. Kenapa? Karena gerakan saya lambat. Nek kula bacaane cepet, gerakane cepet, ayo kados wae ngendikake Pak Aziz. Mbah-mbah kinten melas boten. Wong sing umur yuswa 70 nggih wonten. Yuswa 80 nggih enten. Nah, mosok mbah-mbah pung. Ayo kesel mesake to nggih. Paling ndak nggih. Kula biasane nggih kurang lebih setengah jam lah. Kadang kurang 20 menit, setengah jam. Nah, nek cara di bawah 10 menit ya saya belum berani. Standar 2.30. Nah, saya kurang lebih 20 menit tarawih sama isya ini. Ya, 20 sampai 30 menit lah. Kalau 10 menit ke bawah ya usahake. Gitu nggih. Itu pun 20 rakaat. Nah, awang NU kok kurang 20 ya ngisi-sini to, gitu. PDC we kamera-kamerane PDC lambange ngoten niku kok mosok le tarawih ana 20 ya ngisi-ngisi anak putu to, gitu. Nggih. Nah, jarene ahli sunnah wal jamaah. Pun mugi-mugi manfaat barokah. Amin ya haqqal amin. Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.